Rimchaksoa sakantikon changsatai angni ia gitalgipa video-na. Degimingna anga da·ororo video upload ka·na man·jaha. Degimingna ru·uta sal somairangni ja·manosa anga ia video-ko tariatenga. Degimingna da·alni angni video-de na·simangni dakchakanichi, support ka·anichi anga monetize apply-ko ka·na man·ahanina. Anga angni gisik ka·tong gimikchi kusi ong·e na·simangko mitelan baksa anga video-ko tariatenga. Degimingna na·simang sakantikon mitela. Angna support ka·anina, na·simangni dakchakanichi anga monetize ong·na gita man·aha. Degimingna na·simangni channel-ba dal·rorangchina gita na·simangba joton ka·bo. Degimingna mikkangchiba angna support ka·angkubo inemingna anga na·song mol·molna gita namnika. Aro support ka·angkubo, dakchakangkubo, angni video namoba, namjaoba, na·simangna dakchakangbo. Degimingna angna kusi ong·e support ka·e congratulation video tarigiparangko niangna hai da·o. Everyone, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Uni gimin maini gimin ia Balsamiq Mix channel nokona anga da·al re·baa. Uni gimin skanggipa pilakna skang anga Balsamina anga congratulation ian. Uni gimin ripengrang bia da·alo bia monetization ong·aha. Uni giminsa biko grongna re·baa. Uni gimin mitela changsatai congratulation. Uni gimin ripengrang ia monetization ong·ani kattarang ong·ja. Indiba da·o gital create ka·giparangde altua, on·tisa komi kal·amo. Indiba gitchamrangde bilongen chakna nanga, maina biade skangoni gitcham YouTube create ka·gipa. Gitchamrangde mai dakna nangana 4000, ne, 4000 watch hour-na rikna nanga. Aro 100 member-na rikna nanga. Iani ja·manosa 4000 watch hour gapani ja·man aro 1000 member ong·ani ja·manha gitcham YouTube create ka·giparangde monetize apply ong·na gita man·a. Uni gimin da·o gitalrangde ong·ja. Uni gimin bia bini neng·skime mikka bitchiringe ru·atna digane kam ka·anichi da·alo bia monetize ong·na gita man·aha. Uni gimin saobarang bini channel-ko dakchakkuja ong·ode kantirangko sikdepemina ua na·simangni jakrachi kosak all dakgipa sikdepe donatbo. Ripengrang, mai dakode bini dingtang dingtang video-ko niksona man·a gita. Uni gimin na·simang isongenggipa sakantikon mitela, changsatai Balsamiq Mix channel, changsatai congratulations. Ripengrang rimchaksoa changsatai Abi Balsami Sangma Mix TV channel-ona. Uni gimin ripengrang da·alde anga dingtangmancha Abi Balsami Sangma Mix TV channel-ona re·baaha. Maini gimin re·baa na·simang sakprakprakna agana nangja, na·simang ma·sigenmo. Gimikko dakna skangba anga angni bimingko anga ra·anskenga, angni bimingkon Sajiting Mujamminga. Anga angni bimingchin angni channel-koba kulia. Uni gimin ripengrang, da·alde anga Abi Balsami Sangma Mix TV-ni dingtangmancha bini monetize ong·anina ba bini rake aro neng·skime kam ka·e da·alo monetize ka·na gita man·anina anga bina dingtangmancha kusi ong·chakenba congratulation video-ko tariatenga. Uni gimin Abi Balsami Sangma Mix TV congratulation, nang·ni channel mikkangchi dal·gipa chugipa ong·china, lak gapgipa subscriber-ba ong·china. Uni gimin dingtangmancha ripengrang na·simangba ia Abi Balsami Sangma Mix TV-na saoba support ka·gijamnichim ong·ode na·simangba support ka·bo. Bia da·ode git namname upload ka·engamo, gitrang tarienga, single dakenga, uni gimin na·simang bina support ka·paode mitelbegen. Uni gimin Abi Balsami Sangma Mix TV, na·aba video-rangko regular upload ka·na joton ka·bo. Chinga jekai da·o nang·na support ka·enga, ugitan mikkangchiba nang·na apsaniken support ka·gen. Changsatai congratulation Abi, nang·ni channel dal·gipa chugipa ong·china, nisongba sakantikon mitela, pilaknan, bye bye.